camping de l'île de Mulhouse, qui est un des premiers campings urbains de France, donc situé à 2 km du centre-ville. Dispose de 180 emplacements, dont 32 hébergements, donc de tout type, des mobil-homes, des hébergements insolites, de 2 à 7 personnes, et puis de 148 emplacements nus pour les camping-cars, les tentes, et d'un accueil pour les cyclotouristes tout particulièrement, avec une belle cabane à vélo entièrement équipée. N'hésitez pas à réserver dans notre camping, qui est labellisé Famille Plus, avec un accueil tout particulier pour les enfants, et de profiter des différentes animations et de la piscine.